Gath y busnes I sefydlu 11 mlynedd yn ôl. Pryd oedden ni'n... Oedd y teulu efo garage cynt, oedden nhw'n gwerthu allan o'r garage yna, nes I sefydlu fan hyn I werthu ceir a'i law safonol. A wedyn mae'r busnes I tyfu o hynny. Pryd oedden ni'n dechrau, ond fi oedd yma'n hun. A gerbyn wwan, gen I 3 aelod o staff arall efo fi. A da ni wedi symud o'r safle lle nath o ddechrau, sef yr hen garage petrol, a di prynu mwy o dir, a dyn di adeiladu yr adeilad sydd yma'n bresennol. O'n I reit lwcus yn y dechrau, oherwydd cefndir efo teulu, da ni'n cael help I symud ymlaen. Ond yn ystod yr 11 mlynedd, wedi gweld lot o newidiadau, enwedig 2-3 mlynedd dwytha'n cyd-fynd ar dirwasgiad. Da ni wedi gorfod newid patrwm, newid ffordd da ni'n delio. A wedyn, ond swn i'n deud, o fod mewn busnes ben yn hun ers 11 mlynedd, bod wedi dysgu llawer mwy yn yr amser calad sydd wedi bod yn y 3 mlynedd dwytha. A gan obeithio, fe da ni symud ymlaen o hynny. Mae wedi effeithio yn ywedig, swn i'n deud, 2 flynedd a hanner yn ôl pryd nath ceir, jyst nath I prisio nhw ddisgyn ac oedd wedi mynd yn dawel. Dyn o'ch ti'n gorfod gwneud penderfyniadau reit anodd I alluogi symud ymlaen. A wedyn, ond erbyn rwan, mae pethau gweld cysoni chydig bach, a mae pethau fwy, mae pobl, bod nhw dal yn ddi-hyder, yn lun a gwario, mae pobl I weld yn symud ymlaen mwy. Dwi'n gobeithio bod ni dros y gweitha, ond amser y ddennus. Yndi, I radda, ond reich di gadw at bethau ti'n credu yn nhw, yn creu di gwerthu rhywbeth o safon, a bod yn 10 efo cwsmeriad lle a trin pawb fatha sa'ch di licio gada drin dy hun, ar ddiwedd y dydd, yn dan ni gyd yma I wneud pres, ond dim y profit ydy'r peth pwysica lle. Swn i'n meddwl, yn wedi mewn ardal fach fel hon, ydy jyst gwneud y gorau i'r cwsmar, bod chdi yn trin pawb, fatha sa'ch di licio gada drin dy hun ac yn gwerthu rhywbeth sydd y werth iddyn nhw I brynu lle. I just sbio ymlaen, mae pawb yn mynd I wneud camgymeriadau wrth eich busnes ac o ddwrnod I ddwrnod mewn busnes, ond rhaid I beidio sbio gormod ar dy gymgymeriadau heb feddwl ymlaen a symud ymlaen o wrthyn nhw. Da ni'n marchnata fwyaf rwan ar y we, 5 mlynedd, mae wedi dod yn lot fwy poblogaidd, a felly di'r ffordd da ni'n hysbysebu fwyaf. A wrth gwrs wrth noddi gwahanol bethau lleol, ar bethau I gael help efo hynny. Ond ar y we, swn I ddim mae'r marchnata mwyaf yn digwydd, a dim wedi galluogi ni I wneud yr man gwerthu yn genedlaethol yn hytrach na lleol hefyd. Mae'n gweithio reit dda ar y funud. Swn i'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod y cynghora yn cefnogi pobl ifanc I symud ymlaen mewn byd busnes, oherwydd hwnnw sydd yn cadw cymdeithas I fynd. A dwi'n meddwl, mae Gyngor Gwynedd reit dda ar hybu busnes o fewn pobl fenach. A dwi'n gobeithio bydd pethau ar bootcamp yn cael I cynnal yn rheolaidd I roed cefnogaeth i'r pobl ifanc sydd yn meddwl mentro a symud ymlaen mewn byd busnes. Swn i'n meddwl bod bootcamp yma'n weld o beth wedi weld heddiw yn reit, mae o fwy ymarferol oherwydd bod o'n gwneud iddyn nhw gymryd rhan yn fwy na jyst bod yna'n darlithio beth sydd yn, beth ti fod I wneud, lle mae'n rhaid hyder iddyn nhw mewn awyrgylch fwy ymlaciol rwsyd. Dwi'n meddwl bod o'n dda iawn, a enwedig cael ei redag un pobl fatha Geraint sydd yn amlwg wedi profi hynna'n y maes busnes yn barod.